¿Qué haces? Pará un poco. Mirá la máquina que pegaste. Pero esto te lo tenía guardado. Sí. No, tenía una guita y dije, ¿qué voy a esperar? ¿A los 70 años para darme los gustos? No, los gustos en vida. ¿Esto qué es? ¿Nuevo, usado? No, es usado, pero se lo compré a una señora grande que lo tenía ahí guardado. Que ni lo usaba. Además es japonés. Ah, no, bueno, no sabés lo que tenés. Esto es eterno. Yo tengo un amigo que lo usó 8 años, le dio máquina, no tiene un ruidito, nada. Es una maravilla. ¿Qué te aprendido apagado esto? No, es una cena hermosa. Hay un modelo más grande también, Sí, ¿no? sí. O sea, no, pero muy ostentoso, demasiado. ¿Dónde lo metes? No, está bien, te lo mereces, ¿eh? Gracias. Cuando se entere Robert. Ay, se muere. Si lo vas a vender, me avisás, ¿eh? A disfrutar. Gracias. Chao. Chao.